Ndipo mayi Banda amayi ambiri amawakonda chifukwa cha chidwi chawo pa nkhani zotukula ndithu amayi. Chaka chino pamene dziko lino lupita kuchisankho, chisankho cha pa September 16, mayi Banda ndithu aonetsanso chidwi choyima nawo. Kufotokoza kwawo akunena kuti iwowa apikisana nawo pa chisankho cha pa September 16. Pamenepo mayi Banda kutsika galimoto kufika malo ano, alandiridwa ndithu ndi mlembi wamkulu wa chipani cha PP, amenewa ndi a Ben Chakhame, komanso azimayi ena achipani ndi akuluakulu enanso achipani. Pamenepo ndithu kuwalandira mayi Banda pamene akufika ndithu pa mkumano umenewu. Ndifotokoze pano onena kuti kwabwera akuluakulu ambiri a chipani chimenechi, chipani cha PP. Ndaonapo a Ackson Kalaile alipo mpano, bambo akunyumba kwa amayi Banda nawonso alipo mpano, ndi akuluakulu ena onse kudzapereka ndithu moralo kwa mayi Banda pamene ulendo waopita. Wamba kumpoto pa kumwera. Awo vana va mama vakunyadzira. Wakungana mpoto. Wasara wasara enye kuyakwana. Nyengo maibanda vayoya Malawi yose. Ise tikwendera nyengo maibanda vayoya Malawi yose. Ise tikwendera nyengo. Ise tikwendera nyengo kumpoto vayoya. Yose. Ise tikwendera nyengo. Ise tikwendera nyengo. Ise tikwendera nyengo pakati vayoya. Pakati pose. Ise tikwendera nyengo. Ise tikwendera nyengo. Ise tikwendera nyengo kumwera vayoya. Kumwera kose. Ise tikwendera nyengo. Ise tikwendera nyengo. Ise tikwendera nyengo kufuma vayoya. Kufuma kose. Ise tikwendera nyengo. Kumwera nako vakupenja imwe mama. Kufuma nako vakupenja imwe mama. Kanthu ako. Wende 25 boma ilo. Ise tikwendera nyengo. Ise tikwendera nyengo. Ise tikwendera nyengo. Ise tikwendera nyengo kumpoto vayoya. Yose. Ise tikwendera nyengo. Ise tikwendera nyengo. Ise tikwendera nyengo pakati vayoya. Pakati pose. Ise tikwendera nyengo. Ise tikwendera nyengo. Ise tikwendera Wavotera bwinobwino. Ndithu ameneyo mtolankhani wathu Pemphero Malimba kutifotokozera za mmene zinthu zilili makamaka pamalo ano kwa Mgona, pamene ndithu chipani chimenechi, chipani cha Peoples, chikuchititsa ndithu msonkhano wa ndale. Amene akuchititsa msonkhano umenewu ndi mayi Joyce Banda, amene ali mtsogoleri wa chipani chimenechi, chipani cha PP. Mongokumbutsana ndi Amalawi kunena kuti mayi Joyce Banda adasankhidwa ku mkumano waukulu wa chipani chimenechi padalitu pamenepa chaka chatha, kumapeto a chaka chatha, pamene chipani chimenechi chidachititsa mkumano umenewu, mkumano wake waukulu pa hotela ya Crossroads mu mzinda wa Lilongwe. Kumeneko kudasankhidwa adindo ambiri, koma pa udindo wa mtsogoleri akuluakulu a chipanichi adanena kuti iyayi, ife wathu koma si wina wathu koma Joyce Banda. Mayi Joyce Banda amatchuka ndi mayina osiyanasiyana, makamaka mu gawo la azimayi akuti ndi namagetsi. Amatchulidwanso mayina ena ati ndi namagetsi, chifukwa choti nthawi imene adabwera mu 2012 atatenga boma kuchokera kwa Bingu wa Mutharika, magetsi nthawi imeneyo amazimazima, koma iwowa kungolowa pa udindo wa president, magetsi kuyaka. Adalowanso pa nthawi imene dziko la Malawi lidali pakatikati pa mavuto akusowa kwa ndalama zakunja, koma atangolowa Mai Joyce Banda, zinthu zidapezeka kuti zinthu zasintha ndithu, mpaka na dziko la Malawi ndalama yakunja imene inkasowa nthawi imeneyo idayamba kupezeka. Ndi amatchalenja Mai Joyce Banda kunena kuti olotu mavuto amene tikumana nawo pano, ndikangolowa ineyo Joyce Banda, mavuto wandithana nawo. Pano pabwera akuluakulu ambiri. Panonso ndi yese kucheza ndi mlembi wamkulu wa chipani chimenechi cha Ben Chakhame. Achakhame, msonkhano umene Zikomo kwambiri. Anthu abweratu. Eya, kupanda mvulayi panopa pamayenera kuzima ndithu, chifukwa chakuti chiyembekezo cha azimayi, chiyembekezo cha Malawi, chiyembekezo cha chinyamata.